Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School, ɛn walɛ banɛ ruac kɛ kui̱ thok naath kulɛ la rɛy bani kɛnɛ bani yuali, kɛn banɛ ruac thi̱n ɔni. Ci class mi bi jɛny, but go̱o̱rɛ jɛn ɔ dee rɔɔdɛ kɛpɛ kä thi̱n. Ti̱ti̱ kɛ ban ti very important, nɔnɔ mi ci wä gui̱ci jɛ. Kɛn ti̱ti̱ni ti cual kɛ tin ɣöö i̱ rɛy bani kɛnɛ bani yuali, ala kɛn kɛ kɛl. Of course, tëëkɛ mi go̱o̱rɛ deri ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, you know. Mi ruac kɔn kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali, kɛ nhiam mi bɛ ŋa̱c ala rɛy bani kɛ tin ca ba̱ny jɔr kualɛ mani kɛ thi̱n. Bani yuali kɛ tin te rɛy jɛ mɔ duundɛ ɣöö jɔwdiɛn tëë nhial. Duundɛ ɣöö kɛn diaal jɛn combination diɛn ti kɔn thi̱n ɛnɛ. Kä thok naath, thok naath mi gɔ̱a̱rkɛ kä South Sudan ɛn wɛnɛ mɛ kiɛ thok naath mi gɔ̱a̱rkɛ kä Ethiopia, rol Gambela, kɛn diaal jɛn ɛ kɛl ala bani rɛy bani kiɛn kɛ kɛl kɛn diaal. Mɛn go̱o̱rɛ kä ji̱ lo̱ŋ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu moc kɛ mi bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ ti̱ti̱ ca very important. Inɔnɔ kä ŋäc ko mi kɔn kä ŋäc i̱ yɔ, bi kɔn ji̱ kɛn ɣöö ŋäc thok gɔaa lo̱ŋ la jia̱l luäkɛ. Kɛ ri diaal kɔn dɔ̱ŋ dee thok dee ŋa̱c kɛ kɛ. Banɛ i̱ cut tok gua̱a̱th ɛmɛ thia̱k, mɛ nhiam banɛ tok thi̱n. Nɛmɛ a. Ä. Ä. O. Ö. Ö. Ɛ. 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 I. I. Ɔ. Ɔ. U. Ɛnɔ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɛmɔ, banɛ ben kä duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r kɛ jɛ. Ban jɛ tok kä vowel kä mɛ nhiam ala a. Canɛ gɔ̱a̱r. Ɛn riet. Canɛ nɔmɔ cualɛ gak. Gak. Mi ci nɔmɔ cualɛ gak. Ci kɔn nɛn tämɛ dɛrɛ a jathin nɛmɛ cualɛ a. Mi kɛrɛ ba cualɛ a. Okay. Nɛmɛ a la gɔ̱a̱r ni jɛ gak kɛ gak. Mi rɔ diɛ nɛmɛ ba mɛ cualɛ ä. Ci kɔn kuɛn wen. Banɛ jɛ moc kɛ riɛn mi dee kɔn gɔ̱r. Canɛ nɛmɛ gɔ̱r. Okay. Kɛn. Pɛth. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ci kɔn nɛn tɛ cɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn kɛ ɛn da̱ŋ rɛw ala ɛ. Mi ɛ kɛl ba cɔl ɛ. Nɛmɛ ca cɔl di, ca cɔl di pɛth. Kɛn kɛ pɛth. Nɛmɛ cualɛ ä. Nɛmɛ ni ä. Dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ ka̱n. Ka̱n. Ce̱tkɛ tak. Nɛmɔ derɛ gɔaa dee kɔn gɔ̱r kɛ jɛ. Canɛ ben kä o. O gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn jek ɛ lo̱ jɛn. Ɛ mi ca gɔ̱r. Inɛnɛ o kua cɔl o mi kɛl ba cɔl o. Tokɛ. Tomɛ. Deri gɔ̱a̱r ti ŋuan. Wanɛ kä o. O ce̱tkɛ tok. Tok kuan, dee kɔn gɔ̱r nɛ. Tok ce̱tkɛ tok kuan, dee kɔn nhiam. Pök. Mi puakä gat pök. Kiɛ dee kɔn gɔ̱r mi thiak thiak ce̱tkɛ löth. Löth. Dee kɔn wä kä o. O. Tok. Mi gɔ̱r tok. Mɛn diɛn dee kɔn gɔ̱a̱r thi̱n. Bo̱t. Cɛ bo̱t. Nyam ma ca yɔt kä kɛnɛ wak dee cɔl bä cɛ bo̱t kiɛ cɛ lik. Canɛ ben kɛ ɛ. Ɛ ce̱tkɛ kɛl. Rɛw. Kɛɛl ɛnɔnɔ. Gua̱th ɛmɛ dee kɔn kɛɛl cuɛlɛ ɛ nɔmɔ kɛɛl. Kɛɛl. Dee kɔn dee nyɔk gɔ̱r bä. Kɛɛ. Nɛmɛ ɛ ɛ mɛ. Okay. Kɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dääk kɛ gɔ̱a̱r yɛn. Ti kɔn kɛ ɛ. Ce̱tkɛ tɛɛ. Ce̱tkɛ kɛɛ. Riet in ŋuan ca mal gɔ̱r lo̱ŋ kɛ mi cual kɛ ɛ. La gɔ̱a̱r la kui̱ cɛ ce̱tkɛ riet in kɔ̱kiɛn. Derɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ ɛ mi ca wi̱cdɛ tom kä ca thar ca kɛ ba cɔl ɛ. Tɛ̱ kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ ɣä. Ɣä ce̱tkɛ tet. Dee kɔn a gɔ̱r nɔnɔ. Dee kɔn dee nyɔk a gɔ̱r. Pek. Pek. Cäŋ dee gɔ̱r bä pek. Nɔnɔ. Kiɛ deri gɔ̱r mi dɔ̱diɛn bä deri la̱thi̱n. A ku duɔth pek, banɛ kɛ te kɔ̱kiɛn banɛ kɛ jek. Nɛmɛ cuali i̱, this one. Nɛmɛ ɛ i̱. I̱ mɛ dee gɔ̱r ce̱tkɛ tek. Ce̱tkɛ ker, ker. Okay. A wä kä ti ŋuan. Dɛr ji̱ luäk nɔnɔ. I̱ ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, cɔal kɛ mɛ ɣä. Ɣä, gɔ̱a̱r kɛl kä ruadɛ. Bɛ lɔ ci ti ŋuan dee gɔ̱r kɛ jɛ ce̱t kɛ ce̱t, cɛ thuɔ̱k. Ce̱t. Cɛ jɛn ɛn ɛmɛni, ca ti ŋuan mal a gɔ̱a̱r kɛ jɛ loŋ, but ɛ la jɔwdɛ ce̱t kɛ jɛn ce̱t ɛmɛ, but dee kulɛ la ce̱t. Ce̱t kɛ ɣä, ɛ ti kɔn tuɔ̱k ni kɛ nhiam guɔ̱m mi ca gɔ̱r tetdɛ nɛ. Ɛ lo jɔwdiɛn jɛn kɛl ɛmɔn. Ba dee ri ŋi̱c ɛmɛth ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ different, ɛ ci lɛ wä nhiam, you know, but for now, thilɛ mi di̱i̱t mi lɛ thi̱n, mi dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɛn ɣöö mi tekɛ dääk kɛ ti̱ti̱ni. Canɛ wee kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, the last one, kiɛ mi mɛn i̱. I̱ mɛ dee kɔn gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r, ce̱tkɛ dee kɔn wee tik. Dit. Dit, nɔ. Bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dee kɛn diaal a ti, ci kɛn tekɛ, like, some of this gɔ̱a̱riɛn, you know, ba dee yɛn guic ciɛ dɔ̱ŋ dee a la kɛɛl ce̱tkɛ nɛmɛ, ce̱tkɛ dit kɛnɛ dit, ti kɛn kɛ dääk. Nɛmɛ ɛ dit, nɛmɛ dit. Diɛw jɛ ŋäc yɛn ɛ. Dit ɛmɛ, okay, dit ce̱tkɛ mɛn la pär kɛ nhial, you know. Ɛn ɛmɛ ɛ dit, la dit in kɛtkɛ. Cɛ dit kɛt bä di lar dee la dit. Wanɛ kä i̱, i̱ ce̱tkɛ tik, canɛ tik gɔ̱r tik, ce̱tkɛ pi̱w, ce̱tkɛ dee kɔn kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ gɔ̱r bä, kɛ kui̱dɛ ti ŋuan, banɛ kɔ jek. Canɛ ben kä ɔ. Ɔ la ja gɔ̱a̱r kɛ ti ŋuan kɛ thok naath. Dee kɔn kɔl, cɛ jɛ kɔl. Dee kɔn, dee kɔn gɔ̱r nɔnɔ. Nɔk, you know, ti diaal tɔ̱ wee wee. Nɛmɛ cɔalɛ ɣɔ̱. Ɣɔ̱ ce̱tkɛ kɔt, you know, dee kɔn kɔl, kɔl gat, kɔlä, jɛn kɔlä nɔmɔni. Dee kɔn kɔ̱kiɛn bä dee kɔn nyɔk gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Banɛ kɛ wä jɛ gua̱a̱thdan wä kɔn kɛ wä nhiam. Min jɔak gua̱a̱th ɛmɛ, you know, kä bani yuali, kiɛ rɛy bani, wu, wu, ce̱tkɛ dee kɔn la tuk, tut, tut, ɛ wee wee. Ba mɛ la mat banɛ wä ruac bä kɛ tin kɔ̱kiɛn la mat kɛ. But for now, banɛ ku pek in gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn rɛy bani canɛ kɛ cover, ci kɔn kɛ ŋa̱c, you know, kä jɛn thok naath ɛmɛni, bi go̱r ɣöö ji̱n bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Ti̱ti̱ ɛ gɔ̱a̱riɛn kɛnɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ deri rɔɔd ŋi̱eec kɛ jɛ. Ko tha̱a̱ŋdiɛn mi kɛn kɛ kɔn ŋi̱eec thil duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dɔ̱ŋ deri thok deri ŋa̱c kɛ jɛ. So go̱r kɔn ɣöö bi kɔn rɔɔdan ŋi̱i̱c kɛ kɛn i̱ ciaŋ, ko bi kɛn lɛ thokdan kulɛ jak kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋi̱eecdɛ. Okay? Ni banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia te mal.